Улаан-Үдэ хотын болбосон түхэлтэй гэрнүүд. Нарин эзэд гэрээ хододоо гоёохо, шэмэглэхэ аргатай. Харин гэрэйнгээ газаа асфальт хэхэ гээшэмнай хэнэйшье диилхээр бэшэ ха юм. Эгээл иимэ ушарта «Единая Россия» партиин «Россиин хотонууд» гэһэн программа туһална. Гурбан-долоон хоногой саана эгээл эндэ асфальт гэжэ байгаагүй. Тооһон шорой элһэн хүнэй хүл хубсаһа будажа, муудхажа, тэрэнэй хажуугаар хүн иишэ тиишээ ябахадаа торожо, унан алдажа ябадаг бэлэй. Харин мүнөө байдал хубилаа. Һангай 185 сая түхэриг Улаан-Үдын 77 хотондо хубаажа, харгын барилгашадые тэндэ оруулһаниинь, хорёо соогоо асфальтын хэбтэхые хаража үзөөгүй айлайхин хатуу хушалтада олзуурхан байнад. Арадай хиналта гэжэ шалгалта ябуулдаг эмхиин гэшүүд гэрэй эзэдтэй уулзажа, һанамжаарнь һонирхоно. Мы проводили анкетирование. Хатуу хушалтатай болоһон хорёонуудай ажаһуугшадтай уулзахадамнай ехэнхинь баярлана. Барилгашадай ажалые муушалха, хэнтэг һанаа гаргаха ушарнууд байгаа ааб даа. Дутуу дундануудые бидэн бэшэжэ абаад, харгы баригшадай зэмэтэй юм һаань, тэдэниие һөөргэнь бусаажа, ажалаа мүртэйгөөр хэгты гээд хэлэхэ аргатайбди. Барилгашад заримдаа залхууржа хүдэлнэ, асфальта гамнажа хэхэ, хүсэд һайнаар тэрэнээ даруулхагүй ушарнууд бии. Хотын засаг зургаан, улас түрын түлөөлэгшэд, арад зон өөһэдөөшье иимэ ябадал үндэһэн дээрэнь усадхаха аргатай. В этом году партия «Единая Россия» начала самые широкомасштабные проекты. Энэ хабарһаа хойшо түрэл хотынгоо гэрэй газаа болбосон түхэлтэй болгохо талаар ажал эхилээ. «Единая Россия» партимнай иимэ программа зохёоһониинь Улаан-Үдын арад зон шүүнэ. Хэлтэгы газар сэхэ боложо, нүхэ һүбэ бүтүүлэгдэнэ. Айлшанайшье ерэхэдэ сэбэр хорёотой байха хэн дурагүй хэхэ юм. Танда алибаа зарга бии һаань, «Единая Россия» партиин халуун утаһанда хонходогты. Зохихо хэмжээнүүдые абахабди. Мүнөө дээрээ түсэбэй 46 процентэ хүсөөд байна. Барилгын техникэ хотын гурбан райондо дүн хамта 40-өөд объектнүүдтэ оронхой. Баяр Жигмитов, Дуур Аюшеев, «Буряад ороной һонинууд».